Saya mewakili dari Irma Denatur, ya, ingat Irma Denatur. Ini nomor kontak WhatsApp-nya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga selengkapnya penyakit, berikut uraian selengkapnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda, ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit kutil kelamin, kondiloma, kemudian jengger ayam, bintil-bintil di kelamin, ya, dari Denatur Indonesia. Obatnya sudah ada izin resmi dari BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI, ya. Kemudian silakan kontak sudah ada di awal video ini. Ya, ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontaknya saya bagi, ya, ke orang yang mengunggah konten video saya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di awal video ini, ya. Hanya di area video ini. Mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kutil kelamin atau medis menyebutnya dengan kondiloma acuminata tersebut muncul pada Anda, ya, baik Anda penderita pria atau mungkin juga wanita. Sebagian atau beberapa, ya, hanya beberapa itu kutil kelamin tersebut muncul tanpa harus berhubungan intim, namun lebih besarnya adalah penyakit tersebut muncul atau datang setelah melakukan hubungan intim. Ya, memang faktor utama adalah dari hubungan seksual, namun fasilitas umum juga bisa menjadi faktor penularan, misalnya dari WC umum, ya, atau toilet yang digunakan secara bersamaan, kemudian genangan air yang tentunya sudah terinfeksi oleh virus HPV, ya, penyebab kutil kelamin, atau mungkin juga fasilitas-fasilitas lainnya yang tentunya digunakan secara bersama, kemudian sudah terinfeksi oleh virus HPV, ya. Seperti spray, handuk, atau mungkin juga alat-alat lainnya yang tentunya digunakan secara bersamaan. Nah, ciri-ciri dari penyakit kutil kelamin itu sendiri sedikitnya ada 4 macam. Yang pertama, ada yang besarnya seujung jarum, kecil-kecil bentuknya, kemudian biasanya tumbuh merapat, kemudian ini biasanya sering ditemui pada bagian kemaluan pria, ya, yang kemudian sedikit memanjang. Nah, sedangkan perbedaannya pada wanita biasanya meskipun kecil-kecil tapi bentuknya bisa lebih bulat, gitu, lebih bulat. Jadi tidak seperti pada pria. Kemudian ciri yang kedua, biasanya benjolannya bersenggangan, tidak seperti jenis yang pertama, namun lebih besar ukurannya, sebesar biji kacang pendek, ya. Kemudian jenis yang ketiga, ada juga yang ukurannya sebesar biji jagung atau mungkin lebih, namun bisa terlihat retak-retak pada bagian benjolannya dengan struktur yang lebih keras. Kemudian ada juga yang jenisnya yang keempat, itu biasanya ada yang jonjotan-jonjotannya lebih besar, memanjang, pipi, mirip seperti jengger pada ayam. Itulah mengapa penyakit ini disebut juga dengan nama penyakit jengger ayam. Nah, rekomendasi utama dari saya bagaimana cara mengobatinya, silahkan Anda bisa berkonsultasi terhadap medis atau mungkin dokter untuk mengetahui lebih lanjut mengenai penyakit tersebut. Jikapun dari dokternya sudah divonis betul penyakit tersebut, kemudian Anda sarannya adalah untuk operasi, maka silahkan jika memang berkenan dengan cara operasinya. Nah, kemudian kalau misalkan mau atau berkenan dengan cara herbalnya dari Denatur Indonesia, silakan kontak sudah ada di awal video ini, ya. Jadi silakan Anda bisa catat, kemudian bisa hubungi atau berkonsultasi, ya. Saya kira itu saja. Semoga informasi ini membantu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.